sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Katjak tumauma nga agyaman, gapu iti ingkay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Pagyamanak una iti oras nga iti itedyo, tapno agdangag kadag iti drama nga iap-upload tayo. Ti pakasaritaan nga inta drama ita, ket nagapu kanipagayam tayo arubi. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, day di lolo kan lolak iti tinaasam nga agdangeg kadag iti drama iti radyo. Nang runa no kasjay amapan kami iti uma wenno garden. Iso nga inyob ubing kumot tinagdangdangeg kadag iti drama. Ket pakaragsakak unay ngamin addan ita dito YouTube dagiti paboritok iti a drama. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan arubi. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biag. Siyak ti inauna kada kami atalo nga agkakabsat. Idi nagasawa dananang kantatang nagawid da kano iti lugar da iti La Union. Ngam gaputa nasapamat nga insubli ti amami ti bulod na abiyag, nagsubli kami nga rod dito'y Benguet. Nagdesisyon ti inami amapan agtrabaho iti balasiw taaw, tapno ada busbusan mi kabayatan ti panagadal mi. Ngamjakon pinalpas ti panagadal ko, gaputasin madutak nga agiskwela, ket kinay kayat kon ti nagtrabaho. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awit talang, Beshi. Ang nakapalas ka manan iti kasta unay. Papanam. Opening ti acoustic bar ti ikit ko ita. Inawagan nak amapan agkanta. Isupay di itad na atangdan ko iti talo nga oras apan agkanta. Ay, unay kan. Kalkalpas la ti trabaho tayo jay moal. Apay, di ka pa'y nabanog. Nakainanaak itayan, best. Sayang mo day jay no paluspusak. Isupay no adamang tad ititip. Ay na, nulabsam ti agsarita. Kasla mo lima ti anak mo napakpakanam iti kasta kinagagit mo. Ay na, kinapod no na, Beshi. Kayat ko ti agurnong. Iti kasta, adda busbusak amang ipasyar kada lolo kan lola dito'y bagyo. Kayat ko ida pa kanan itinginginaan a restaurant. Ay, wow! Go, Beshi! I will support you. Ikaw na ang panganay na apo. Wala. Sige, panawan kan dito'y. Uray di mon i-double naktiri daw. Itikas na, saan ka ama disturbo inton sumang pata. Ray! Apo! Ray! Apay ka di, Lola? May kamanbit dito, apo. Aday baga. Anya day jay, Lola? I-text mo man ni Manang mo. Damagam no kaano ti awid na. Awan mo't ngamin ti load ko, Lola. Adto'y apo. Umanay ka din ti 15 pesos a paglod mo. Ay, well, Lola. Ado day ta na. Jay naka-unload ti ilod ko. Tapno dapay pang tawag na ken pang text. Ay, anya nga ti i-text ko ni Manang Ruby. Damagam maano kaano ti panagawid na.
Ibagam tagumatang iti kape. Naibos nga minin ti ginatang na idinaudi ang nagawid. Ibagam tajay barako ti alaan na wan. Wen Lola, iso ti itiks ko kani Manang. Sige apo. Ibagam tanuad na nawadwad a kwartana. Uray mangalan tumatlaangan iti biskwit. Wano uray kumporme a klase ti tinapay. Kaano kay kanaw ti awid ni Robay? Saan kan upay ang makaawid lakay? Adda ka nung amin pag natibos na. Ket ni Rubila ang titalkan na ichay mol apag-obraan na. Kastaya. Wen, Masaya nga nakiti panagadal ni Robay. Kinay kayat nan tinagtrabaho ngam ti agiskwila. ay, wen nga rod lakay. Ang may niya ngay nga rod. Isumot siguro tinay tuding agasat jay apo ko ta. Una, isumot ti pinili na. Isu ti kinayat na. Isu nga raw ti makuna gasat na. Gasat na ti sana makaiskwila ta kinay kayat na matintag trabaho. Makatultulong matkit di kadagiti masapsapul dito'y balay. Kan mangmangtad mat iti allowance dagiti adina. Sa bagay mo't kiti Ang may masaya nga nakatalaga. No nag-eskwela ko may sa kumaitan maestra. Wano nurse. Saan kita kahiralaang iti may sa amul iti bagyaw. Hello Manang, kano ka kanong agawid? Ururayan da kada lola kan lolo. Kaya't ko unay ti agawid, ading ko, ngam adamot trabaho. Ibagam kadakwada ta agawid akto inton makaalak iti bakasyon ko, wan? Kasanong iti pagpagatang ni Lola? Ipawit kunton iti biyahe nga agawid dita inton bigat. Inagan kunton kan ka, tasi kanton ti mapan mang sabat. Sige nga rod Manang. Mangipawitak tumatlaangan ti alawansyo kini Raisa, kastamot tun dalolo kan lola. Isupay nga igatang da iti daduma pay akasapulan di tabalay, no agudong da ijay ili. Sige nga rod Manang. Kaya tagyaman unay Agan-anad ka nga rod dita. Sapay kumata makaala ka adagos iti bakasyon mo. Tapno makaawid ka met. Ururahin da ka ngamin na talaga dalula kan lolo. Sang kadamag da ka. Wan, agpakadaak iti boss ko inton agsubli, ading ko. Ay na, agawid ka nun ni Ruby inton bigat lakay. Kastaya. Nasayaat no kasta bakit. Umay nataka no sukunan. Sukunan. Apay ka naw. Ipasyar nataka no ijay bagyaw. Bagno manusan natin mangkibkibin iti bakit kan lakay. Apay, agpakibin ka ngamin kat no napigsata pa'y matamag na. Kabailan tapay ti mapanagpasyar lakay. Sa bagay nabayag mo na panawan. Hindi na udya nagpasyarak iti bagyaw. Imbag ta nalagip di aputa ti panangikuyog na kadata iti syudad. Isuka no ti regalo na kan ka. Iti umadanin a panagkasangay mo lakay. Ay, wan. Intun umay alawas ti kasangay ka. Isa ganang marod ti usarak abadaw. Kan jacket ka. Tanalame ni di bagyaw. Wan, isa ka nakinton madamdama lakay. Impaglaeng tananakam ni Rubeng apo ko ta. Wan uray saan anak adal. Adamat permanente at trabaho na. Nanakam nga ubing. Amuna ti tumulong kadagiti masapsapol dito'y balay. Ay, una yun, ti kasto yan napasamak mo, lakay.
Apay, ngayon bati na kami matan. Lolo, apay di mo matan inuray ti panagawid ko. Rubia po. Lola, kinapudno na po. Dalaws tiragsak na idi kalman. Idi imbagam nga agawid ka itangal daw. Kung anabasa pa maturog, iti kasta, masapa mo't nga agring. Kat makaparti tinitiba mano. Nga isunto ti pangaldawan tayo inton sumangpot ka. Hanggang muna yan, takas to'y matan tinapasama. Saan mat gaya man ngaganganga si diriri nga kita yagsapa. Sorry, Lolo. Sorry talaga. Sorry no itakla nga nakawin. Sorry no dinak na oray ang nagawid. Idi si bibiyag kayo pa. Rubia po. Nagdagsan ti barokong ko, Lola. Agbabawi akman. Ngam daladawan ti amin. Sapay kumatamawat anak ni Lolo. No apay adyak nagawawit kadagiti napalpalabas nga aldaw. Padya kamawatan na ka, Rubia po. Ngamuray no kasta. Agyan daw kalata iti pamagawan kan ko na. Iti kasta malaganan magtirig na. Kaano nga iti panagsubliyo iti Hong Kong, Mami? Saan akon nga agsubli di abroad? No kasta, ag for good kayon, Mami? Una, bakit ni Lola yaw iso ang masapul nga adda mga sikasukin kwa na dito'y balay. Saan ka mat anam namaan ta damat nga rod trabaho? Mami, No kumata nag-eskwela ka, di professional ka mat kumaitan. Matulungan nak kumamat amang paadal ka dagiti duwapay nga addem. pasensya kayon, Mami. Ngam talaga ngamin adyak mayulo idi ti agadal. Sayang laang ti kwarta busbusak. Nadyak mat laang makagraduar. Sana bale, tauray jak nakaadal. Makatulong ak matlata iti pang allowance daray ken Raisa. Sa bagay katanyangay, anusan da kami nga rod at tulungan anak ko. Nang runa ita, ta saan ako nga agsubli di abroad. Wen, Mami, awan rumbang apagdanagan nyo. Sa anak matkat anaimot. Basta lakit di adda anak, mangtedak, Mami. Hello, sa dino nga iti pang dagasan mikin ka anak ko. Ay, pasensya kayon, Mami. Ngam sa anak ama ko umay iti reunion tayo. Anya, apay ngay. Kunakman no kunam nga umay ka. Namnamaan ni Lulam ti susurot mo kada kami. Dakkal ariyon yun day dya iti side ni Lulam. Naskan nga umay ka. Iti kasta, mumot, dagiti kakabagyan tayo. Kaya't ko unay ti sumurot, Mami. Ngam di nakmat pinalubusan ti bus ko. Holiday ngamin ita. Kat ado ti tao dito'y mall. Kasapulan na ti ado a tao nga agbantay dito'y pwesto. Kasta aya. Wen, Mami, sana bale, mangtedak iti usarin nyo amapan iti reunion. Ken mangtedak matan iti itudyo a contribution tayo. Ay kat sika nga rod anak ko. Pagyamanan mi unay no adaytad mo abusbusan mi amapan makiryon yon. Apa hindi ka agawid ita man ha? Saan? Si kapay laang ti agawid. Kas makita mat.
Busy ak amang your ornos kadagiti istak ko abadbado. Ag-overtime akpay para iti panag-inventory. Di ka nga rod umay iti kasardaman ng Juan inton bigat? Ay, nubigat ka din day, Jay. Katuan manang. Ay, sayang ah. Lugi ak manen nga ruden. Ano kasta? Siyak tumanlaangan ti awan ijay. Workaholic kang tumot ngamin manang. Kita man, bumakbagat ka na balasang. Ha? Ha? Kasta gaya ma. Kaya't mon samot nga awan allowance mo iti makadomingo, ah? Angaw ko lang day jay manang. Si kamit. Angam adagan ka no serious wam. Ay na, nakaado ka man ako na konre. At iti kwartam, allowance mo day ta iti makalawas, ha? Day tuy matiitad mo kinirais na. Ibagam tumat ken kwan agumatang iti regalo. Isuntun ti itadyo kini Joan inton bigat. Agpalingki kayon tumatan. Gumatang kayo kadag iti masapsapol iti balay. Igatangan nyo ni Lola iti kapina. Kan iyalaan nyo iti prutas. Wan? Wen manang. Hello manang. Birthday ni Lola itong Domingo. Kaya't kid-kid dawon na ti panagawid mo. Wan nga rod. Nalagip ko ti birthday na idinakitak ti kalendaryo. Iso na lang ang ta Domingo mo't dayjay. Sigurado nga ado ti customer mi iti dayjay nga aldaw. No kasta, di ka manin nagawid? Saan a talaga? Uray agpakadaak. Sigurado adinak tumatla ang palubusan ti boss ko. Umawag ak tulatan inton Domingo. Namaan ni Lola ti panagawid mo manang. Sana bale, tamang tedak to iti igatang yu iti pansit ken pancake na. Ibagam to day taken kwa na, ading. Sikat ti makamo manang. Wen, umawag ak tulaangan iti agsapa. Sakbay ama panak ag trabaho. Ay, bes. Iday ka pa ya makumikum dita. Di mo man unay ti agpakabisi. Ah? Saan mo't best? I-check ko lang ang tilistaan. No asino ti kangatuan iti sales itaabulan. Ay, asino ngay? Asino pa'y kuma? Disi ka? We, di nga. Yung totoo, bes. Wen ko naklang arudan. Ay, wow! Congrats myself ang aron. Kat, saan ang dinner natin later? Agasam. Day takot ti kay-kayat ko kan ka best. Of course, i-celebrate natin yan, bes. Dinner tayo. Then, agwine. Tapos, uwi na. Ganun. Areglado, Beshi. Go ako dyan. Okay. Agsubliak pa iti pwesto ka. Ang mga nodamanan gumatang kadag iti lakok. Isupay ama inayon iti points ko. Apay, agan ano ka? Naliday ka, mat. One best. Natay ka no ti maisang ulitag ko. First cousin da mami. Ay, ala. Ay, condolence, abes. Kaya't ko ti agawid. Angam saan mat nga reply ni boss. Aw-awagak pa'y ngam di na mat sungbatan. Ay na, ang mga no makumikom. Urayam, pacheck nga ag-reply mo't lang dayjay. Ay nakabisado ko ni bossing. No i-text ko may papan kadagiti stock kan collection dito'y pwesto. Ag-reply adagos. Umawag pa'y ngam no pa nagpapakada. Awanan, di nan masangot ag-reply. Ay na, talaga kasta dagiti business-minded, des. Business ti da iti panulot da. No may papan kadagiti concerns ti empleyado da. Ay, was na sila pakialam. Wan nga rod, bes. Manyangay. Talaga kasta. Ken mahal din naman natin yung work natin dito, di ba? Kaya anos-anos na lang din, girl. That's life. No kumata nag-eskwela tayo, nalabit ang mga opisina tayo mo't ita. Ang saan mo't? Isong agan anos talatan, Masakit ni Lola, manang. Sikat isang kadagulit na. Agawid ka kuma. Anya, apay, agan ano ni Lola? Anya ti sakit na.
Gapo siguro iti kinabakit na na. Isokas jay. Adun ti marikrik na na. Kat, ipantayon iti ospital. Iso nga ro da pag-awawidin da ka manang. Tapag tutungtungan tayo ka no. Doon niya tirumbang aramidin tayo. Ngamin, no ipantay ti ospital. Parikot manan no asino ti agbantay kan kwa na. Sige, agander tayo mak iti trabaho. Iti kas na, makaabotak pa iti biyahe nga agawid dita. Agawid ak nga agawid ading ko. Sige manang, urayan da kan. Oh, kumusta ka ni grandmother you, Bes? Dayjay, aday ti ospital. Madama atamtamingan dagiti doktor. Nagan ano nga min? Insardeng nakano tinaginom iti maintenance na. Iso aday jay, ngimato ti blood pressure na. Dandan inaatake, bes. Ay, hala, apay nga tayo sardeng na? Naibus ka no ti agas na. Di na mo't imbagbagaan na ibus gaya man. Saan mo't kanun analagip ni mami adi namag. Ay, una yan. Sana balian, saan mat adelikado ti kasasaad na ita, Bes? Okay ka no mo't ti blood pressure na. Amangan no iyawid na matlaang ita. Wano inton bigat. Ay, nasaya to kasta. Ay, asino nga ti kadwa na ita yung hospital? Ni mami, kandag iti do ang kapsat ko. Ah, mala, di ka nagdanag, Bes. Tinapatag ita, kat naispalan iti paggat ni Lola. Ray apok. Apay, Lola? Awag aman ni manang mo arubik. Ipalagip mo kan kwa na nga inton umay alawasan ti anniversary day di lulom. Iti kasta, sapsapaan na tagpakada iti bus na. Kat makaawid. Ay, well, nagbiital daw. Makatawan gaya man manipod pimusay ni Lolo. Ay, wan nga rod apo. Agparte kay kadi iti baboy, Lola. Katuan malaksid iti panagluwalo tayaw. Aramidan tayo lata tinainsigudan a kaugalyan tayaw. Amang lagip kadagiti minatay tayaw. Ay, kasjay. Adda lang aro din luwalo. Adda pa'y maparte. Wan apo. Iso nga ibagam kini manang mawan. Ipalagip mo. Ang mga ano nalipatan na. Sige, Lola. Awagak ni Manang Ruby. Ay, wow! Talaga nakasaganan dagiti groceries nga yawid mo para iti kasangay ni Mother Dear. One best. Pasalubong kumot kin ni Lola dagiti daduma. Ay na, excited ak nga rodin nga gawin. Mom, kasla italang ang makita ti kinaragsak mo. Ah? Isaya best. Oo! Si Maranta ka kaya. Siyempre mo't si kan ati pinalubusan ti boss nga agbakasyon iti talungal daw. Sakit kasangay pa'y ni mami. Wala. Ay na, uray siyak mo't ano bilang. Diyak may ladawan ti ragsak amariknak no kasta. Nang runa, get together ti pamilya. Ay na, sayang. No kung mamabalin ta sumurot akmat iti panagawid mo, tamapasyar ko mo't di lugaryo. Wen nga rod best. Saan mo't ngamin amabalin nga agabsentado Angam sana bale. Patsyak nga adan tumat lang ang gundaway makapasyar ka ijay lugar mi. Lola! Manang, manipod nagsakit ni Lola. Sikat isang kadagulit na. Lola! Nukas di nga dagkasar. Ag birthday. Reunion. Kan ada matay akabagyan tayo. Tunggal ada okasyon. Kat sikat isang kadamag na. Kanayo na damagan na. No gawid ka kano. Nagsakit. Nagdagsan ti barokong. Manang, Apay, di mo inuray ti panagawid ko, Lola. Apay. napigsa pa hindi kalman. Nag-iisang pa hindi ko nakagawid ka. Pag ma'am,
Basta matlatan na kusbo iti nagtugawan na itigid ti kama na. Hindi bangunan mi. Saan mo nga angas? Unay matan ti kastoy. Apay din nagnauray. Apay, Lola. Manang, Pakawanan nak, Lola. Pakawanan nak na italaga nakaawit nak. Nakaalak ngagpaisoy ti bakasyon ko. Ngambang kay kamatan asin ang patag. kumusta kan, Bes? Agsubli ka din iti trabaho? Pampanunutek nga ron. No agsubli akpay, when no agbiro kaklangan iti sabali a pagtrabaho. Anyat kahit mo asawan? Diyak mo, bes. Aging gait. Kat mariribo ka nakpailaan. Itian niya. Diyak mo. Basta diyak mo, bes. Ay, haladay to'y. Diyak nga ron ang mo no ayan ti parikot ita. Tingat na trabaho. Wano siya ka mismo. Ha? Kaslaak makon-konsen siya. Nang runa no titungtungan kat may papan iti pamilya. Anya mo tanda kitang ipagbagang, Bes. Saan ka maawawatan? Tunggal adda ngamin okasyon iti balay kat awanak. Kaya't ko unay ti agawid. Ngam di nakmat nga rod palubusan ti boss tayo. Italaang ama amiris ko ti amin. Uray di na kayat nga agabsenak no talaga akayat ko. Awan mat kat ti maaramidan na. Husto ka, Bes. Ken may saan mat abulakbul ti papanam no bilang. Agabsen ka para iti pamilyam. Wan nga rod, bes. Nung amin agpakada kat saanan nga agreply. Ti amok, di na kayat nga agabsenak. Iso apan agkunak kat addamot laang nagkurangak. Inununak ti trabaho ngam ti pamilyak. Banag apagbababawiyak unay. Ay, workaholic ka ngamin, Bes. Pudno amay ikam ti pamilya may ti kwarta. Maitad mo ti kasapulan da. Angam dumalatamot, ano adda ka. Mas mahalaga pa rin ang iyong presensya, ganern. Pudno unay date na, bes. Angam, saan pa anala daw ti amin? Mabalin pa asul nitam, dagiti nagkurangam iti pamilyam. Ure awanan da lolo ken lolam. Adamot pa ni mother mo, ken dagiti siblings mo. Bingayam ati oras mo, best. Sana puro trabaho. Tani, di tayo amo, no kaano ti panangipulang tayo iti bulod tayo abiyag. Iso habang andito pa tayo sa earth, ay kat enjoyin natin, ganun. One best. Kat agyaman na kadagita nga advice mo. Manipod ita, ikakon iti oras ti pamilyak. Tapno awan to ti pagbababawyak. Duwatawan matan tinapalabas manipod na tay day di lolami. Kat ita, tunggal ada okasyon iti balay, kanayunan ti panagawid ko. Awan ti okasyon apal palabsek. Kanayon kon nga ununaan ti pamilyak sakbay ti trabaho. Inistoryak daytoy ngamin adu dagiti pagbababawyak ket kayat ko nga ibinglay kadagiti padak adumdumngeg. Adu ti panawan asinayang ko gapu iti ayat ko ang makaornong para iti masakbayan. Naamiris ko nga awan serbi ti adu a kwarta no awan mat oras mo iti pamilya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan ket sapay ko ma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Ruby.
Ken ka pagayam Ruby. Pudno unay ti kinunam. Awan serbi ti adu a kwarta no awan met oras iti pamilya. Adu nga agpayso ti kwarta. Maited amin a kasapulan da. Ngem saan nga umdas dayta ngamin ti pinakaimportante ket ti presensya. No maminsan masulisog tayo ngamin iti silang ti perak. Kayat tayo nga umado ngem di tayo meten mapupuotan ti panaglabas ti aldaw. Ado dagiti mamis tayo, ado dagiti mapukaw tayo. Banag apagbababawyan tayon to iti maudi nga aldaw. Patsyak a nakaibati iti adal, to'y pakasaritaam pagayam ko. Kat pagyamanak unay, tiing ka pa nangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.